na sere vou kei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Da vakavinavinaka kina vakalevu i Paradise Beverages ena nona veivautaka tiko ena noda vanua na ka ni gunu kamikamica qo, e. Na nomuni itokani sa mo digitaki, au kidavaki kemuni kece tale tiko yani ena aua. Namaki tu vei keda ni dau sivi tu na 8 na 15 na miniti ena kena dau talanoataki tiko ni vei keda na veisere vovou kece sara mai vei ira na matasere rogo ena noda vanua. Rawa ni na rai toka mai qori, o ni na sarasara tiko mai qori, e duatani toka vakalailai na irairai ni nodaru sere vou kei Bounty ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na wekada, keitou kidavaki kemuni kece tiko yani na veiwekani ni sarasara live tiko mai ena bogi vinaka nikua. Ena veivanua duidui o ni a sema voli mai kina, o ni sarasara tiko mai kina. Keitou kidavaki kemuni kece tiko yani ena bogi vinaka nikua ena aua koula vakarautaki ni nodaru sere vou kei Bounty, a Taste of the Spirit of Fiji. Au bula tiko vei kemuni kece sara na wekada, o ni sarasara tale tiko ga mai vanua tani, o ni dau vata voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Vata tale kina vei kemuni kece sara na wekada, o ni dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, o ni sema voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Dia Saumuri Naitege, sa dou bula vinaka. Au bula tale vei kemuni kece tale ga na wekada, o ni dau vata voli mai na veikorokoro, ena colo, na veitaudaku ni tauni, o ni sema voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece tale ga na sema voli mai vale, so beka ra sose yaqona tiko ena bogi vinaka nikua. Batabata tiko na draki, ke mai na sose yaqona vasoko tiko, e. O, Semisi Kaitani, bula vinaka. Sema sara tiko mai Darwin, mai Australia, ena bogi vinaka nikua. E kauta yani vei kemuni o Bounty Rum, Taste the Spirit of Fiji. E sa dina sara vei kemuni kece sara na turaga, na sala ni kakaburaki na Viti FM 92.2 FM e kamica kei Kati. Nomuni itokani sa mo digitaki, au kidavaki kemuni kece tiko yani na wekada, o ni vakarorogo, o ni sarasara tiko mai ena bogi vinaka nikua ena vuku ni aua koula vakarautaki vei kedaru na nodaru sere vou kei Bounty, a Taste of the Spirit of Fiji. Keitou kidavaki kemuni kece tiko yani na wekada, o ni dau vata voli mai, o ni sarasara tiko mai ena bogi vinaka nikua. O ni, kevaka o ni na sema tiko ena Facebook page ni Viti FM, e veiduatani toka vakalailai na irairai ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Vakavinavinaka vakalevu vei ira kece sara na veimatasere rogo ena noda vanua, ena nodra dau solia tiko mai na nodra sere me dau talanoataki yani ka dau tavoci yani kina ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. E vakabula tiko yani vei Semisi Kaitani, dou bula vinaka mai Darwin mai Australia, vata tale kina vei Manasa Nibeci, vata tale kina vei Samuela Talitawa. Au na vakabula tiko yani vei kemuni kece tale ga na wekada, o ni dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi, o ni sema voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece tale ga na wekada ka o ni dau vata voli mai e vale, so beka ra suka tiko na cakacaka, o ni dau vata voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Nanuma kevaka o ni taleitaka na live video qo, share-taka na kena levu na kena vinaka, heart, like, share-taka. Mo rawa ni na kalougata tale tu ga kina ena dua na iloloma mai vei Bounty, Taste of the Spirit of Fiji. Ia, ni se bera ni daru na kena talanoataki na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, taumada me rau na vakamacalataki rau mada vakalekaleka na veiwekani e rua, ka rau ni saravi rau toka mai qori ena bogi vinaka nikua. Daru na liu sara mada vei turaga tau, ka iliuliu tale tu ga ni matasere ka nodaru sere vou tiko kina ena bogi vinaka nikua. Turaga tau, ni bula vinaka. Ni bula vinaka. Rawa ni na vakamacalataka ga na yacamu kei na vanua o a cavutu mai kina. Vinaka vakalevu turaga tau, na yacaqu o Bill Seru, iliuliu tiko ni matasere na Kabu kei Nadraivalu. Cavutu mai na koro vakaturaga o Sawakasa, Tailevu. Susugi ka tuberi cake mai Nabuti ni Serua. Ia, vinaka vakalevu, turaga Tovata. Rawa ni na vakamacalataka ga na yacamuni kei na vanua o ni cavutu mai kina. Ni bula vinaka, na yacaqu o Raisinia. Au cavutu mai na Mualevu, na yanuyanu vakaturaga Vanuabalavu. Au vakaitikotiko mai Nausori. Isa, vinaka sara vakalevu. Turaga tau, da raica toka na nomu sa levu era dau saravi kemuni tu ga ena ivatavata ni YouTube. So beka sa ra dau saravi kemuni tale beka ga ena gauna ni dau lagasere kina. Rawa ni vakamacalataka mada vei ira na veiwekani ka ra sarasara tu mai ena bogi vinaka nikua, se tekivu sara mada vakacava na nomu vinakata mo via ladeva na buturara ni veivakamarautaki ena lagasere. Vinaka vakalevu turaga tau, au dua na tamata dau taleitaka na vakarorogo sere. Sega tale ga ni itukutuku me dua na gauna au lagasere. Tauyavu noqu matasere ni oti na COVID. Au a cakacaka tu i liu ena hotel. Sa mani yaco dua na gauna me lako mai na COVID, koya keimami vakacegu kina eso na cakacaka na hotel. Sa mani sega kina ni dua na ivurevure ni lavo ko raica rawa, ni gauna ya dredre tu kina na cakacaka. Ka au sa rawa ni vakasamataka meu sa na lagasere meu rawata kina na noqu ni lavo, meu ni rawa ka mai kina. Ni sa vinaka sara vakalevu turaga Tau, totoka vakaoti na ivakamacala. Turaga Kai, tekivu sara mada vakacava na nomu vinakata mo ladeva na buturara ni vakamarautaki na lagasere? Keitou mai muria tu ga na turaga qo na vatavata ni lagasere, baleta beka ni keitou veivolekati. A lai lako tiko na gauna qo na lako tiko na voli sere. Sa tekivu me keitou veimuria voli na kena tarai cake tiko na vatavata ni lagasere. Na sara vakalevu. Totoka vakaoti na ivakamacala ena vei rau na veiwekani e rua. Ia, daru na dewa sara mada, turaga Tau, dua ga na taro. Ena vuku ni matasere oqo na Kabu kei Nadaraivalu. Vuqa era dau rogorogoca tu ga na yaca ni matasere oqo. Ia era se bera ni kila na taudaku ni talanoa e tiko mai muri me baleta na kena tauyavutaki na matasere oqo, se a tauyavutaki sara mada vakacava na matasere oqo. Rawa ni na vakamacalataka mada na vuku ni tikina oya. Vakalevu, mai Tau, me vaka ga ko a tukuna e liu. Gauna yaco kina na COVID, sa cegu mai na otela, sa sega dua tale na ivurevure ni lavo au raica rawa. Io, na taledi ni lagasere kei na vakarogo sere, au dau taleitaka vakalevu na vakarogo sere. Sa dina. Io, se bera tale ga ni dua na sere au se bulia na gauna ya. Au sa qai tovolea meu vola na imatai ni noqu sere ko na Dodomo Biliraki. Au vakatovolea tu ga. Au qai raica ni rawarawa sara. E lavo vinaka tale ga e rawa mai kina. Mai na gauna ya me yacova mai qo au sa cakava sara ga me dua na ka vei au na lagasere. Rawa kina bula. Na vakalevu. Turaga Tau, rawa ni vakamacalataka mada vakalekaleka na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua vei kemuni na wekada. E daumaka meda na rogoca sara ga mai gusui Tau na italanoa ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, o cei e vola, o cei soti era tiko ka ra lagata tiko na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua kei na italanoa sara ga ni noda sere vou, e? Na vakalevu turaga Tau, na sere qo na Bainivusu, e? Bainivusu na sere ga kei dua na tavalequ. Oi. Ia, keirau mani qai so, a balavu ni rau sega ni veirai tu. Keirau qai mai sota tu ena TikTok. Oi. Ia. Keirau mani veiwali tiko, sa mani qai yaco na gauna me keirau me vakatarogi koya tiko, sa tiko vei? Sa tukuna o koya ni sa tiko mai Melevani. Oi. Vakataroga tiko na nona ilakolako, qai tukuna tiko o koya ni dua na ka na dredre lako curuma. Ena nona tu ni na koro, turaga na Matakula. Ena vanua o Vusu, e na roga. Sa mani yaco na gauna me sa gole kina i Melevani. Lako curuma na dredre, sotava na batabata ni draki. Ena kena vakasaqarai na bula. Sa mani qai, qo, turaga Tau, na turaga Tau qo ni isevu ni gone ni Viti. Sa dina. Isevu ni gone ni Viti me cakacaka vakabokabuka. Oi. Ena vanua o Melevani, io. Swanile. Sa mani qai keirau veiwali tiko, sa mani vaqo vei tavalequ. Tavalequ, sa na vola mada kemu sere. Oi. Baleta ni vakananumi vinaka qo, iko ni isevu ni gone ni Viti. Mo, keirau a veiwalitaka toka, sega ni vakabauta o koya niu sa na cakava dina. Sa mani vola, au sa cakava, sa me vaka sa keda na vakarorogo toka, e? Dina sara. Talanoa ga ni lako curumi na dredre, kei na curuma e dua na vanua e vulagi kina. Se gole yani se vulagi, qo sa vaka e taukei tale tu na vanua ya. Oi. Vakavinavinaka tale tiko ga o koya na nona veitokoni na marama na watina. Ena kena na veitokoni tu ena masu, ena nona sasaga voli tu. Kena ibalebale qo turaga Tau, na sere qo kemuni sara ga ni vola? Io. Oi, sa dina, totoka vakaoti. Lagata vata kina kei na wekaqu, e? Oi. Vei kemuni na wekani, totoka vakaoti na ivakamacala ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, Boi ni Vusu, mai vei iratou na matasere na Kabu kei Naderaivalu. Kevaka o ni taleitaka na nodaru live ena bogi vinaka nikua, heart, like, share taka na live video qo, ka vakatale kina na taro ka na biu tiko yani. Sobu mai na taro, na kena levu, na kena vinaka. mo rawa ni na kalougata kina ena dua na iloloma mai vei Bounty, Taste the Spirit of Fiji. Turaga kei na marama, boy ni vusu mai vei iratou na voqa ni domodratou na Kabu kei Nadereivalu. Sui ni seregu noqu matakalica. Tolu na luvedaru au mosita. E ave na nodaru ulumatua. Qai tarava yani ko Tubuna. Lorele qai gone duadua. Na veidredre au lako curuma. Nomu qaqa ni masu maroroi kina. Malevani au sa mai butuka. Meu sa na mai veiqaravi kina. Vuli na cakacaka na kena bula. Na gaga na ivale meu na sauma. Vuli osi e lavo mosimosi. Ki vei au e lavo bunoke. Vuli osi e lavo mosimosi. Ki vei au e lavo bunoke. Vuli osi e lavo mosimosi. Ki vei au e lavo. Terea na iTasivi. Rui na una mosi. Sara na veiwekani, totoka voti na ivakamacala ni nodaru talanoa, ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, mai vei iratou na matasere rogo ena noda vanua na Kabu kei Naderaivalu. Vakabauta ni ni raica sara tu ga mai qori na iliuliu ni matasere kei koya na wekada, ka rau lagata vata na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Ia, se bera ga ni daru ma, ni keitou mai cava ena bogi vinaka nikua, turaga Tautauvata, dua mada na nomu ivakasala vei ira na luveda se ira na wekada, ka ra via ladeva tale ga mai na buturara ni vakamarautaki ena lagasere. Na vale vakasala ni solia vei kemuni na vakarorogo tiko mai, vei ira na luveda. Sega na ka e dredre. E levu na kena itukutuku ni dredre na buli sere, dredre na lagasere. Na dredre ga kevaka o sega ni tovolea. Ka keda da vakatovolea. O na qai kune ni rawarawa. Ke sa tiko vua na taledi, vakayagataka sara na kena vakavakayagataki na ka. Na valevu. Na valevu. Turaga Tau, dua nomu ivakasala vei ira na luveda ka ra bau via vinakata tu me ra dau lagasere ena gauna me ra na qase cake mai kina. Vakatovolea, vakatovolea. Dua na gauna na qai yaco kina madigi vei iko. Na qai mo kua tale ni qai vakaweleweletaka. Tovolea, tovolea tiko. Me yacova ni rawata. Na valevu. Ia, vei kemuni kani, na totoka voti na ivakamacala kei na vakamacala me baleta na nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua. Nanuma kevaka o ni taleitaka na live video, heart, like, share taka na kena levu na kena vinaka. Ka sauma tale ga mai na taro ena biu tiko yani ni oti sara ga na live oqo. E vakabula tu yani vei kemuni kece sara wekada, au ni dau vata voli mai ena aua ni noda sere vou ena bogi vinaka nikua. Ka keitou sa vakanuinui vinaka tu yani na veiwekani ka keitou wasea tiko ena bogi vinaka nikua. Turaga Tau kei Turaga Tautauvata, na vei iratou na matasere na Kabu kei Naderaivalu, mai na yaca ni nodaru sere vou ena bogi vinaka nikua, Boy ni Vosu. Me yacova tale na gauna ka tarava, daru qai veirogoci tale kina, au nomuni itokani Samu Digitaki, ni vakacegu vinaka, ni kalougata, ni moce.